Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita ai sahabat tolong saudara assalamualaikum sambab kulini salam malu kalau tak ingat ayah jo ibu bapaknya tu balu lama dapat cucu ya baik jadinya itu tunas terima sebagai tuan yo di rumahnya. Jumaat lah perdana 2021 nangko. Kena pertemuan pertama setelah yo tahun yo barunya. Hey. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita ai sahabat tolong saudara assalamualaikum sambab kulini di dalam Al-Quran ayat tabarik faman tawakkal 'ala Allah terdapat di daki terdapat di daki ana jangan berpegang kepada nasi jangan berpegang kepada manusia kerana manusia lah mudah tergoda biar coba pakai sarjana ataupun kita rakyat jelata napa suka manang kau kalaka di hati kayu binanulaka daulah baranti burung sabanta kala kau menang napasu limau dena lucu pada pape ada dagang lalu dekaran kagara dek kuyu dek acok bagara lailang malu kalau tak ingat ayah jo ibu bapaknya tu balu lama dapat cucu ya baik jadinya dalam negeri tu anjing.
Kebayang kok setia.
sakolamu. Iyo bajam basi. Oleh bana jalan rayu. Oleh bagi tuyo dengan adat ye di wilayah Kabung Naiko. Kita terima sampailah kini ko. Ote nanti gana pada kita yaitu menjalan yodekan saja. Tolanan hadirin ayo kasih dalam bahasamu. Iyo ba iyo kumaya sarato iyo na kaum bundo. Tuna jauh-jauh ayo dari lokasi nangku. Ko ada masih duduk-duduk. Aladimu kolana burando. Atau saja yang nongkrong nala di tapi jalan raya. Melalui alam mikrofon niyo kami umumkan Oh dena capek iyo lah datang iyo na capek iyo lah tiba. Sugiro na marape iyo karumana gadang nanako. Ya itu nanti kan distel yang ya itu ban ayo dena monyo. Di rumah itu nas remaja iyo itu nanagaro banyo. Ya itu tunas dari maja sebagai ya tuan yo di rumahnya. Adalah Jumaat lanang perdana 2021 nangko. Oh dena pertemuan le pertama setelah yo tahun yo de barunya. Adalah mambaka ayam iyo sasudahlah nanyoiko. Atau yo dena membakar ikan iyo nalekan lah jadi jo. Maalum iyo lah danyo itu tabau na sampai kai doang gitu. Dena le yo untung begitu marasukannya. Maalum iyo lah tuan rumah kini lah gala karanggo. Dena mandangnya yo dewe jangan yo dari yo badai yo demuaro. Tentu iyo lah nani hibur iyo sado barang takau. Jangan yo di kamban apa ubekan tuk lekan jadi jual. Ala iyo Mister Lemah Herzan lala mo indah nani cubu. Anta iyo nande nyodape anta iyo nande lalu po. Ketika kau tak sanggup melangkah, hilang arah dalam kesendirian. Dalam mentari bagai malam yang kelam, tiada tempat untuk berteduh. Bertahan terus berharap Allah selalu di sisimu. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, pasti datang. Insya Allah, Insya Allah, Insya Allah ada jalan. Itu irama dari kami Badua di badai muaro sekarang nangko. Kami berdua adalah pandai pulau. Lah pandai nyoban sarupo de inyo. Tapi de kami balain caranya jo ya dulang geleng kapalo. Dia jual ka toko tambayo. Karena nanti boleh jo tambah yo pagi nyole pere sajo. Daerah India mari diputar setir roto. Dengan ala kembang yo nan ngowe nan ada saudara. Setelah denyorehan alamon di baco. Iyo jangan kembang iyo nasi nan karang naiko. Nangala dekan bana adalah wahai lanang pauo.
jabnata Kasih hati kisi berhaya jabnata kasih habi kisi perhaya jabnata Jabnata khudya jabnata kujya Allahu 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 La ilaha firishan ya wahdahu Tukhayanu tajesus tuhiya rizul Agakira semik bilkiya badatu Habitu tahitu Ya gahitu itu Iyo itu iramanya Ini ba ayo nakaranta ditambah Ayo naniramanya Joira mana orang minang kini kaba ayo de bunyinya Yo dengan de kembana Ini irama di kami badu di bademu waru Isin karang naiko Kami yo badu maju bepuno Tetapi di kami abalain caronyo Tapi tidaknya de balal samo-samo Mato mengantuk ay supayo najago Mato mengantuk terbuka samonyo Malang nasibnyo pastilah wadulang Pai dosanyo pulang para asia Pulang para siang bulu pandangan orang Tukang sila wadulan Iyo bacan do musang Jalai kan sana sansaran datang Suara lah kurang lah banyak berang. Iko lah nasib
juru